Diak. Putuih tampek awak dah. Bali baru, Diak. Di dora. Hah? Namun, udah dak dok lo, Ron. Eh, baa sanso pitih tadi? Kiro-kiro 25 tingga, Diak. Baa ado ameh nan dah bali? Ado ameh, Diak. Ih, nak iko, iko ah. Wah. Itu bali 500, Diak. Pitih bara buek, Din? Diak magiah pitih ka Uda 500, 25 nyo. Sosong 25. Nah, diam lah dah. Kan ameh awak nan nampak. Iyo. Ancak. Eh, dari ma, Da? Malam minggu tadi, Diak. Kama tu? Sini. Oh, batelepon, Da? Itu bantuak urang inyo ang lo. Nadih tu. Nadih, nadih gaya, beko rumah ko. Nah, pulang ni. Dulu, Diak. Oh, lubang tingga ateh, Diak. Abang ni dah bajalan tu ingek-ingek pai deh. Iyo, Diak. Ba, buliah nak. Deh, capek. Bia den tungguan siko. Eh, lai lari jo, Da. Aduh. Jayah Uda se, Diak. Baa kok lai lari se, Da? Iyo, mangaja cinta, Diak. Jan sampai, Da. Beko berang bini Uda samo awak beko. Ndak ka berang, eh, Diak. Nyo tingga di Bupakak tu, ah. Di ma Da tingga? Di Bupakak tu, Diak. Deh, cowok sagagah Uda ko tingga di rimbo. Eh, makasih, Diak. Dulu, Diak. Apo tu, Da? Minta nomor HP Diak lah. Ah, nomor Uda se lah awak catek. Adih. Ah, bara nomornyo, Da? 08. 31. 87 ah. 86. 88. 89. 90 ah. Ah, lah, Diak. Sia namo buek, Da? Ah, Uda Muiz. Uda Muiz, leh. Namonyo samo jo urangnyo gagahnyo lai. Sia tu. Alah, yo. Nak pandai awak nyebuiknyo tu. Ah, iyo, Diak. Tu asli, Diak, ah? Ah, ma tu, Da? Tu, Diak, ah. Asli ma, Da? Iyo. Pulang lu, Diak. Iyo, Da. Hati-hati. Ah, lah dibuek masa. Tadi ni jumpo awak jo barami. Kecek banyak kaciak. Kecek pulang. Pulang je dah kiro yo. Bali nasi dak? Tak dah, teh. Di ma nasi ka mancari nado, ha. Mati dah bakajo sampai malam. Nasi dah sakitan je. Bukannyo bakajo, non dah. Di ma bareh, di ma pitih bali bareh, dah nyo awak ka awak bali. Barami aja tu ah. Di ma ka bali, amuah dah jua. Jua lah, wah, wah. Jua simpang je lah. Baru simpang jua dah. Ka bawah je nya. Nasi nan dah tanyo awak nak makan, nak makan ati awak ni jaleh dah. Ini je dia lah. Ampun dah. Yo dah, so deh. Bunuh so dia. Asa babini bajalan, eh. Telepon apo dek calon den. Halo, Diak. Halo, Da. Ketemu kan? Bilo tu, Da? Oh, kini. Ndak marah, Da. Ah, jadi, Da, awak tunggu siko, Da, sampai awak ketemuan angkek tu. Ndak patang ko? Iyo, Da. Astagfirullah. Baa tu, Da? Kiro baru adiak kini. Hah? Masa iyo, Da? Iyo. Rancak ko jadi perasaan. Lah, salah, Da. Eh, kiro baru adiak kini baco doa, Da. Baru, baru, Da. Ko buat patang awak bajak penti yo, awak ketemuan, Da, ja. Bialah, Diak. Buruak nan Diak. Lah tantu Da, Uda suko ka Diak. Oh. Itulah, Da. Eh, bilo berang bini Uda beko? Ndak baa nyo di rumah. Datang beko, Da. Ndak baa. se, ado bini ko. Manga aja tu. Ciek bantuak urang. Eh, ndak lah tu. Kukang atau bauak ko? Tenggek-tenggek je ya. Manga aja ko. Weh, itu surang laki Tek Idar tu ndak salah ko. Oh. Kaduan ko. Mati dek Tek Idar. Tek, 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 tek. Ayo, Diang, leh. Laki Tek nampak nan sanang-sanang je. Di ma nyo main ladang bisi, cawa di ma nampak, Dang? Sinan nah, baduo jo kukang pak den tadi. Kukang mah, wah sancak wah den ni tingga neh. Eh, urang iyo. Yo! Kama? Ajar, Tek. Ajar lah, bunda aja lah, Tek. Kama salalu mailang, ha? Den suruah nyo jago antah kama. Ajar, Tek. Laki kurang ajar lah jadi. Iko kudiang ko. Nak sayang ka den leh? Sayang. Pulang lah, Ken. Binatang ko. Ajar salalu, Tek. Kau surang. Uni. Uni je kau. Tipai laki den uni je kau. Pandai kau maliek laki urang. Eh, laki. Eh, galak-galak kau den, rancak kau badan no. Eh, nak rancak baa den uni. Tu baa kau. Kau den nah, dan dorang sagadang lah uni. Dado kau, ikut baa kau. Apo kau? Urang itu daroknyo uni mah. Ah, ilah, mangaya kau. Iko, eh. Tu baa ni. Macam mak iko salah lai. Bakare bana kau badan. Eh, ajar taruih, Tek, nah. Agiah aja lah. Ha, iko bantuak. Tetek bando tu. Ini, tu kan, kan hati je laki ni kau. Ah, ini, ini kau anjing. Mat. Tek dah, Tek dah. Awak lebih badado daripada uni, uni ah tu. Tek dah. Iko dado, iko dado kau, ah. Tek dah, Tek dah. Dado ni mah. Tek dah. Ada dia nak badado nak dari kau nak. Yang penting laki dan sayang ke dan. Aku pelakor kau. Ah, dak piliahnyo awak kan? Karano labiah rancak pado uni tu. Rancak ni kau bantuak-bantuak wak ah. Yo kau bantuak baa ni, ni, dak ado urang gadang, dak ado uni se nak doh doh. So, aden permak ka bengke je le kau. Permak tu onda nyo dari uni tu. Aden ma ado permak uni asli ke mah. Kicok-kicok lu. Eh, kicok-kicok baa ko. Lanca nah kau. Eh, uni yang bajak lanca tadi mah. Mado lanca. Uni baru datang ni marabo-rabo. Jadi laki uni yang mangaja-ngaja awak. Awak lah uni salahan. Kana masuak yo uni ro. Agiah aja lah, Tek. Eh. Ba cerai nak. Iko bantuak kau laki urang nak kau gaduah. Kama laki kau pai, eh? Laki mailang ni. Mati lah kau iko. Apo tunjuak ni susu kau nyo kau? Eh, susu modern kini tu badeko ni, pado uni nak doh doh, ha. Ah, tu. Ni susu ni kau, wai, nak murim jaleh kau, susu kau, kau bantuak, eh. Apo kau pakai, susu apo model gagang ko? Wow. Beko kaduah ka abang baru tahu ni. Lambuik. Tapi abang nak do lo. Eh, abang uni tu mah. Eh, lalah bajak. Oh, den tampak kau. Bukan telepon udah uni ko? Telepon udah ada non. Tinggalnyo uni langsung. Babini kau je. Datang kau, hanjang kau. Pulang leh. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanakku yang tercinta, yang kusayangi. Ha, oke. Yang telah menonton channel ini, jangan lupa subscribe ya. Ha, nan tombol merah nah, itu nan paralunyo sanak. Ha, pokoknyo nak sanak komen nak. Sayo maradai, maradai bakatabang, padi nan.